Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit malinnaanerput maanna nangipparput, unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Orsorpaluttunik kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, taakku unammivaat tungujortunik atortut N-85 Narsaminngaanneersoq. Unammersuarnermi malittarisassat pillugit uku unammisut aallartinnginneranni paasinialaaratta imatut inissittoqarpoq. Sineriak Futsal nummer 4-tut inississaaq uani unamminermi Nagdlunguaq ajugaassappat, målit apeqqutaanngillat. Uani Nagdlunguup nummer 4-nngornissaq pinngitsoortissappagu. Taamaattumik aqagu semifinalip misiullermi tassa nalunaaqutaq pingasunut aallartittussami unammisussat tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Sineriak Futsal, taakku aamma Nuumminngaanneersuupput. Taava semifinalip aappaani uani unamminermi Nagdlunguaq ajugaassappat semifinalip aappaani unammissapput Nagdlunguaq aamma Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Peter Leibart Nagdlunguaminngaanneersoq ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Markus Jensen. Tassa ippassaq N-85 B-67-imaarnerminni assorujuk arsarluarnikuupput aamma isumaqatigiissutiminni eqquutsitsillutik arsarpasikkami ippassaq. Taava målerparpaqqissuarnik isertitsivigineqaratik kisianni målerpaalussuarnik ajorsaraluarpoq kisianni ulluni siuliini naleqqiullugu ikinnernik isertitsivigineqarlutik taamaatinnikuupput. Uani unamminermi tassa målit apeqqutaasussaassanngimmat Nagdlunguup nummer 4-nngornissaq pinngitsuuinissaanut N-85-imut ajugaassaguni. Suu. Taamaattumik immaqa målinik arlalialunnik siuarnerup kingorna taama pisoqassappat. Ilimagisinnaavarput Nagdlunguami arsartut pingaarutillit qasuersaarnissamut periarfissinneqarumaartut. Suu. Ajukua isersimaqqaartuukkajunnerusut Nagdlunguami aallarteqqaarput Gabriel Petersen, Peter Rosbach maannakkut arsamik Peter Leibartimut tunniussisoq. Nuka Mark Nielsen misiligaluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Markus Jensen qeqqani aqutsisoralugu. Sinaatungaani Peter Leibhardt. Akiani Kaali Lund Mathiassen, saavanilu pivuujulluni Peter Rosbach. Tunioraannertik iluatsinngimmassuk N-85 arsamik aallartitsivoq Nick Eriksen Nathansen. Nick suli periarfissarsiorpoq. Ippassaq Nagdlunguakkut sineriammut unamminerminni 2-0-imi siuaqqereernermi kingorna aallartilluangaatsiariarlutik unamminerup naammassiartuaarnerani arsarneq mumikkami sineriak målillattaalerluni taava naggataani 4-2-mi ajorsarpoq. Aamma aatsaaginnaq unammineq naammassisoq assorsuaq nuannerpoq malinnaaffigalugu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq aamma Sineriak Futsal unammimmata Kaassassuk qulingiluaraarluni angaavoq sineriak tallimaraartoq. Soorluuna unammersuarneri tamaasa malinnaavigereernerata kingorna maannakkumut Søren Kreutzmann Kaassassumminngaanneersoq taanna arsarluarnerpaatut inissisimagallartoq. Aap. Tamaat isigalugu. Assorsuaq arsallaqqikkamik taavalu aamma nissuni illugi tamaasa. Suu. Isertitseriarnermut atorsinnaallugit. Akuttupput taama piginnaasaqartut. Suu. Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. Minutsit sisamat ingerlareerneranni suli isertitsisoqanngitsoq. Carl Louis Sandgreen. Peter Rosbach. Suli periarfissaqarpoq. Aamma. Periarfissarujussuaq. Pissarsiarigaluarpaa Nukannguaq Petersenip. Suu. Aajuna arriillisinnera takussavarput Peter Rosbachip. Ajunngivissumik tunigamiuk. Aqqa Lynge, N-85-iminngaanneersoq, isertitseriaraluarpoq. Målilli uniorlugit. Tassa unammineq N-85-ip tunuatungaani målitit assut illersorluarlugit aallartipput. Nallunnguaq illuatungaani malunnartumik aasiit aallartinniarusaaqqaalaartut malunnarput. Suu taanna unammersuarnerit ingerlaneranni iluatsinniasaaqattaarpaat. Suu. Unamminerup dommerip siullerpaamik siggarneraniit piareersimavissorluni aallartittarnissaq taanna aamma unamminermi aalajangiisoqataasinnaasarami. Suu. Kisianni ippassaq assut pitsanngoriartingaatsiaraluaramikku Nallunnguup immaqa ukua ilisarisimalluakkatik unammeriaramikkit assut piareersarsimalluarpasillutik aallartikkami 2-0-imik siuareerikkat takkaluarput immikkoortumi siullermi. Suu. Immaqa unammersuarnerit aallartimmatali Nallunnguup aallartilluarnerpaaffigisaa. Suu. Peter Rosbach isertitsivoq. Minutsit 14 minutsit aamma 38 sekundit amigaataannalertut. Nallunnguaq siuarpoq 1-0. N-85 periarfissarsiorpoq. Minik Svendsen periarfissarsiorpoq kisiannili arsaq Claus Jeremiassen, Claus Jeremiasseniunngilaq, Aqqalunngiuna nummer 10 kiatilik N-85-iminngaanneersoq. Takanna arsamik eqqortinnermi kingorna Aqqalunngi qasilisuungaatsiarunarami. Pinngitsuusaarutigineqarsinnaanngitsumik. Tassa ulluni siuliini N-85 unammisarnerini maluginiarnikuugatsigu, N-85 siuassiniarsarinerminni arsaartillutik kontraffigitilluaannarnera taanna qanoq arsaartikkaangamik kontraffigitittarnertik ajornartorsiutigisaraat. Kisianni massakkut misileraasorujuupput. Aamma unammersuarnermi maanna peqataanerminni målinik arlalissuarnik ajorsartaraluarlutik namminneq timimikkut malugivaat Iligiinnut allanut sanilliutissagaanni qanoq inissisimanerlutik, sungiusarlutik, aallarteqqinnissaminnut aallaavissaminnik maannakkut pissarsipput. Sungiusarnertik aallulluinnarsinnaagunikku Kujataani arsaattartut nunatsinni pissartanngorniunnerni aamma sunniuteqarnerullutik inissisimaqqilersinnaapput. Nagdlunguaminngaanneersoq Aqissiaq Gabrielsen ajunngivissumik aatsaannguaq isertitseraluarpoq. Suu. Maannakkullu Kallun Mathiussenimut tunniuppaa. Tassa Nagdlunguaq periarfissarsiartuarsinnarpoq. Qeqqani aqutsisoralugu Aqissiaq Gabrielsen. Sinaatungaanut anisimmassuk taamaalillutik N-85-iminngaanneersut arsamik aallartitsisussanngorput. N-85 siumut tunniuteriaraa. Kaali Lund Mathiussen. Ja. Sinaatungaanut anisinneqarmat arsamik aallartitsissapput. Aqagu semifinalertoqarnissaani Markus Jensen Nagdlunguup arsartuini pingaarutilerujussuartut inissisimasussaassammat maannamut unamminerup tamaat killinnerani qasuersaartingaatsiartinneqarpoq. Suu. Aamma nukippassuit tunnguatsiarpai unamminerni siuliini. Tassa. Arsarluaqigami aamma. Suu. Aamma malunnarami Nagdlunguakkut imatut, una bænkimi issiasut tamaasa atoqattaaginnavinnagit inuit aalajangersimasuinnaat atoqattaartaraat malunnarami. Taanna aamma inunnut aalajangersimasunut taakkununnga atorneqartunut qasunarsissagami naggataani, unammersuarnermi uani kampi arlaqarami. Taava naggataani aamma soorunami sunniuteqanngitsoornavianngilaq taanna inuit ataasiakkaat qasulernissaat. N-85, Nicky Eriksen Nathansen, arsamik aallartitsereersoq maannakkut. Tunioraallutik periarfissarsiorput. Uani unamminermi N-85-ermiuni anføreritinneqarpoq Kunuk Davidsen. Unamminermi siuliini Nick Eriksen Nathansen anføreritinneqartaraluarami. Tassa aamma maluganiarlugu una imaattoq N-85 ittuat, tassa aqutsisipajaavat utoqqartaat, Kilaasi Louisen unamminerni siuliini arsarluaqattaartuaannarnikuusoq massakkut soorlu peqataanngitsoq, naluara imatut annersimanersoq immaqaluunniit paasisaqanngilanga qanoq soorlu peqataannginnerani. Tassa ajunngivissumik arsaqattaarami Kilaasi Louisen unamminerni siuliini. N-85 periarfissarsiorpoq, Nuka Mark. Arsalerillaqqittunik arlalinnik peqarput, taamaattorli iligiittut suleqatigiinneq. Suu. Suli N-85-ip inissivissimannginnamiuk taanna. Tassa. Ajorsassutigisaqattaarpaa. Suu. Uanili unammisut naligiitsilerlugit isertitsipput. Aqqa Lynge isertitsisoralugu. Kuluk Davidsen isertitsisoralugu. Suu, tassa N-85 kaammattorusunnarpoq, sungiusarneq taanna ingerlattuarnissaa. Tassami ukua inuusuttunnguupput arsaattuit. Tassa sammineqarluarunik aamma ineriartornera pitsanngoriartortorujuusussaavoq. Markus Jensen. Kutaani klubbit aamma siusinnerusukkut pikkorilluinnartunik arsartoqartartut takusarnikuuvugut aamma assersuutigisinnaavugut Eqaluk Tasiusarmiut. Suu. Silami unamminerni ajunngivissumik takutitsisartut aamma arsalerillaqqissunik arsartoqartartut. Aamma Qaqortormiut qangali arsaanneq ingerlalluartarpaat. Nallunnguaminngaanneersoq. Nukannguaq Petersen aatsaannguaq isertitseraluarpoq. Isersimatinneqarpallaarneq ajortoq. Iseraangata atii sungiunniaqqaalaartaratsigit. Suu. Nuka Mark Nielsen. Saassussiniaraluartoq. Nallunnguarmiunit arsaarneqarami, Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. Aamma N-85-ermiuninngaanniit arsaarneqarlutik. Nallunnguaminngaanneersoq Claus Jeremiassen. Suu. Isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa malunnarpoq massakkut unamminerup immikkoortuani siullermi Nallunnguarmiut måleriaraagami uniullattaalaartorujussuusut. Periarfissarpaalussuarnik pinnattaraluarput isertiinnariaassagaluarpaa aaqqilaartuugunikku ukua iserteriartakkat. Arlalinnit ilimagineqannguatsiaraluarami uani unamminermi aamma målerpaalussuarnilluunniit Nallunnguaq N-85-imut ajumaajumaartoq. Suu. Maannamut taanna ilimasussimagaluarneq atuutinngilaq. Tassa isumaqarpunga N-85 ulluni kingullerni isumaqatigiissutitik toqqammavigalugu arsaqattaarileriartorami siuariartuuteqartut ullormiit ullormut. Tassami ippassaq B-67-imut unamminerminni aamma immikkoortumi siullermi målerpassuarnik isertitsivigineqaratik naammassinikuugaat. Periarfissarujussuaq Kaali Lund Mathiussenip periarfissamik taama annertutigisumik pissarsigaangami itigarpiarneq ajortoq. Suu. Iluatsinngilaq N-85. Team timeout qanormita oqaloqatigissappat. Hej, torrak. Ingerlalluinnarlugu ila. Taanna saassussinersoq pingasunngorlugu ila maligaartoqqaana. Saassussineq arlaatut iluatsissuaq. Qanorluunniit. Nikeqattaaginnarlugu. Tunuani, tunuani tigaangakkit qanil. Ingerlanialaarlugu. Ingerlaqqilaarlugu, ingerlaqqilaarlugu. Arsaq paarigaa, siusivallaarujussuaq. Tunniussipallalaarlugu, aalalaarlugu. Ila. Piumaneq nuanneq. Akersuup kusanaq. Piumaneralugu suli. Ila. Forsvar ingerlatiginaavik. Taamaallaat taanna saassussinersoq nikeqattaarneq, nikeqattaarneq. Ila. Tunniukkiarlugu. Una qeqqaniit torlugu saaniit torlugu. Nikittaanersoq taanna ila. Saaniit aalaanavissuaq ila. Piarsimaanaavik. En, to, tre. Imatut allannguerujussualersaanngikkaluarlutik taamaattut qiimmassaqatigiinnertut atornerullugu team timeout una atorpaat aammalu maannamut ingerlanertik nuannaralugu. Suu. Tassa immaqa oqaatigineqarsinnaavoq N-85-ikkut pitsanngoriartuinnarnerat una uani aallaaveqarsimannguatsiarpoq, kampformi. una kujataatungaani immaqa imatut unammisassaqarujussuaratik pisarsimagunarami taava unammisaqattaarnerminni pitsanngoriartuinnarlutik taamatut qaffakkiartorput. Kamptræning aamma pisariaqartorujussuugami, sungiusartuaraluarluni misileqartanngikkaanni siuariartornissaq aamma killeqartarami. Nuka Mark periarfissarsiorpoq. Gabriel Petersen Nagdlunguaq. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Kalle Lund Mathiussen. Aqissiaq Gabrielsen. Tassa malunnarpoq Aqissiaq ungasianinngaanniit ima misilillattaartoq. Tassa dommeri maluginiartartorujussuuvoq ukua aamma pisussaaffigigamikku, målmandiusut 4 sekundinit annerpaamik paarisinnaagamikku. Taamaattumik Nagdlunguarmiut målip saavanninngaanniit frisparkertussanngorput. Asulu taakkuulluni arsaq inissisimaffissaa iluarunarnermi. Suu, taamaappoq. Tamassaarput dommerip Joshua Poulsenip tallini kivikkumaarneraa. Isertitseriarnerit arlalippaaluit. Suu. Naammassereerpaa Aqissiaq Gabrielsenip suli iluatsinnagu. Nagdlunguup isertitaa Peter Rosbachimit isertinneqarpoq. Minutsit arfinillit sekundillu 25 amigaataapput. Kalle Lund Mathiussen tunniussinerluarlunilu. Tassa maannakkumut N-85 måliminni illersuinera assut iluatseqqagaat malunnarpoq. Niels Fontain, N-85, periarfissarsiorpoq. Ungasianinngaanniit misilikkaluaraa. Nagdlunguarmiut toqqeriarlugit animmat Jonas Bak, N-85-imut. Aamma. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målit napasuat eqquinnarlugu N-85-iminngaanneersoq Martin Sikimsen. Aajuna. Ajunngivissumik arsaq eqqorigaluarpaa. Suu. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Maannakkut isersimatinneqarpoq. Nagdlunguarmiuni Carl Peter Stritz nummer 2-mik kiatilik. Carl Louis Sandgren. Aap. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissarujussuaq. Aamma iluatsippaalluni. N-85 siuarpoq. Martin Sikimsen isertitsisoralugu. Isertitaasa aappaat siullersaat Kuluk Davidsenip isertippaa. Nagdlunguaq aallartinniarnermini ajornartorsiuteqarami. Soorluuna Niels Thomsenip timeout-ernissamut piumasaqartoq. Aap. Aamma. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Suu. Aamma. Tassa. Carl Louis Sandgren isertitsivoq, taamaatillugu unammisut naligiilerput. Oqarniarlunga Markus Jensen, Nagdlunguup Markus Jensen aneqqasarnera malugisarunaramikku. Taamaalilluta aamma massakkut Markus Jensen målertitsisoralugu takuinnarparput qanoq amigaatigisartigineraa. Tassa oqaatigilaarsinnaavara eqqaamanerlunngikkukku Markus Jensen meeraalluni arsartalersimavoq Saqqami inersimasut arsaattut, Saqqap arsaattarfeeraani måleriaraangata uniortunik arsamik aallertartuusimalluni. Piumassuseq ukioq. Suu. Tassa Markus Jensen. Isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimaqqalerpoq. Pingasoraarluni. Aajuna N-85-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu arsap ingerlaarfia allanngoriasaarmat målmandiusoq akunnattoortinneqangaatsiarami. Peter Leibhardt. Målimiittuusup N-85-iminngaanneersup Kunuk Petersenip asserlualaavippaa. Taamaattoq minutsit noqorta 15 siulliit N-85-ip ilumini naammagisimaarsinnaavai. Suu, ilaana. Unammersuarnerni aallartittarnerat pitsanngoriartuinnaavilluni unammersuarnerit naammassiartorput. Aamma eqqaamanerlunngikkukku unammersuarnermi uani aatsaavissuaq siuaqqannguatsiarpoq. Aap. Aatsaannguaq siuaqqagaa. Markus Jensen. Arsamik ingerlassileraangat pisoqapallattarami. Suu. Allaat ajorami arsaq isigaanni nipungasartoq. Taama. Inissaq annikitsuararsuaq atorlugu arsartut arlallit akornanni arsamik ingerlatsisarpoq. Assut arsaaruminaatsinneqarluni. Peter Leibhardt. Minik Svendsen. Aamma alutornarpoq. Timersuut allat atorlugu ilisimanerusarput aamma timersuummik tassani pikkorilluartoq Nuka Mark Nielsen. Suu. Suloqartartoq. Isikkami arsaannermut takullugu aamma alutornavippoq. Suu. Aamma ajunngilluinnarpoq taanna. Nunaqqatini immaqa ikiorusullugit taamatut peqataavoq. Joo, tassa Arctic Winter Gamesimi pissartaalluni inuusuttuaraanermini ingerlaarnikuuvoq Nuka Mark Nielsen Narsami arsarnerit sinnerlugit unammisartutut suloqarnermi ineriartornikoq takutippaa aamma arsaqallaanerusoq aqussinnaalluarlugu. Suu. Nagdlunguaq. Minutsit. Aamma taamaappoq. Nicky Eriksen Nathansen nummer 5-imik kiatilik suloqarnermut taanna aamma ilisarisimaneruarput. Peter Leibhardtip arsamik aallarussiniarnini iluatsinngimmagu sinaatungaaninngaanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Nagdlunguaq. Aaqqissillutik periarfissarsiorput. 1 minut 40 sekundit amigaataaginnalertut unamminerup immikkoortuani siulliup naammassineqarnissaanut. Minutsi ataaseq sekundit 25 amigaataasut sinaatungaaniit N-85 arsamik aallartitsivoq. Ataaseqareernikuulluni aamma iserteqqippaa N-85-iminngaanneersup Kuluk Davidsenip unammisut naligiitsilerlugit. Aamma una Nagdlunguakkut misigissuseq atorlugu immaqa baanimut isersimagunarami ajugaapajaareerlutik taamatut ajornanngitsuaqqami takorluuillutik taannaana atorlugu aamma imaattortartoq. Sunniuteqapiluttoortartoq holdimut. Joo. Tassa N-85-ikkut. 46 amigaataapput. Sukakkaluttuinnaramik. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Aqagu unamminissat assut aamma qilanaarnarput. Suu. Semifinalit pissanganartut marluk isiginnaartussaavagut. Arlaannaataluunniit finaali qulakkeernikuunngilaa. B-67 maannamut suli ajorsartinneqanngikkaluarluni taamaattoq semifinaali iserfigineqartuaannarpoq. Ajugaarusussuseq angisooq pigalugu. Suu, tassa imatut taava. Qulanngippallaarneq semifinalimi aatsaat iluamik aqagu ulorianarseriaannaavoq. Suu. Peter Rosbach. Målmandip arsaq tiguaa Kunuk Petersen. Suu. Uminnissarsioqqullugu suliassaqalaaginnaavippoq. Aamma arsamik tigummineq. 75-25-anngikkuni 80-20-miippoq. Suu. Procentinngussagaanni Nagdlunguaq arsamik tigummisorujussuuvoq maannalu mumipput tamarmik pingasoraarlutik. Aajuku uani unamminermi isertinneqartut Peter Rosbachip Nagdlunguup isertitaa siulleq isertippaa. Taavalu Kuluk Davidsen. Uani unamminermi N-85-ermiut anføreriat. Taavalu isertup aappaa Martin Sikimsenip isertippaa. Nagdlunguarmiullu isertitaasa aappaat Carl Louis Sandgrenip isertillugu. Isertinneqartut Nagdlunguup isertitaasa pingajuat Markus Jensenip isimmitarivaa. Taavalu Kuluk Davidsen N-85-iminngaanneersoq 3-3-mut isertitsilluni. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittussanngorput. Oqaloqatigiissinnarlutik sassariarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.